Hello, daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo zuhꞈ taˍ ve maˇ k'oˆ, nawˇ a ve maˇ k'oˆ, tu law ve maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh na yuˬ henˇ yuˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, yaꞈ shawˉ naꞈ 2021 hk'awꞈ, November pa 14 nyi shinˉ nyi, laˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui g'a mi la peuˬ. Teˇ shiˉ kaꞈ ma ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ lawn htaꞈ teˇ shawˉ peuˬ teˇ shawˉ ngaˬ hui henˇ laˬ ve hk'e, yaꞈ shawˉ lehˬ awˬ leh meuˇ teˇ shawˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, 128 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ hpehꞈ ve yoˬ. 128 pawˆ biˇ Chiˇ mvuh liꞈ. G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve chaw leh yawˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw lehˬ g'a ha lehˬ ve yoˬ. Nawˬ te taˍ ve kanˉ lehˬ, nawˬ loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ caˇ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ uiˍ la daꞈ la leh g'a ha lehˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve awˬ miˇ ma lehˬ, nawˬ ve yehˬ paˇ lo ti taˍ ve a pehˉ meuˇ teˇ hk'a shuˍ awˬ shiˍ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ, shaˍlonˍ cehˬ hk'a shuˍ nawˬ ve hpui lawˇ hk'a cawˇ zuhˉ cawˬ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na chi hk'e ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. G'uiˬsha lehˬ Ziˉonˍ hk'aw hk'oˆ lo chehˇ taˍ leh, nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ piˇ-oˆ. Nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ co-e Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ uiˍ la daꞈ la chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ piˇ-oˆ. Nawˬ ve awˬ haiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ g'a mawˬ taˉ piˇ-oˆ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui geh gawˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ piˇ-oˆ. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a ve awˬ hoꞈ awˬ han. Kaˇlaˇ hkawˇ, house made by hand, homes made by heart. Yehˬ htaꞈ laꞈ sheh te ve yoˬ ce, laꞈ sheh te te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yehˬ k'a tehꞈ k'oˆ laˇ k'o, laꞈ sheh te maˇ g'a, nyi ma shiˍ htaꞈ cuˇ leh g'a te ve yoˬ ce. K'o, Kaˇlaˇ hpu liꞈ mehˆ home, HOME, home k'oˆ ve chi, chi ve aꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. H chi heaven, heaven, mvuhˇ naw ma, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ ve awˬ hkui hk'a biˇ cawˬ ve awˬ ti awˬ chi yehˬ k'a hk'aw yoˬ ce. O teˇ maˬ yuˬ lo k'o awˬ hk'aw leh oasis, oasis k'oˆ chi gawˬ lehˬ ve chehˇ kuiˬ, oˇ shehˇ de pehˬ lonˉ cawˬ kaꞈ iˉ kaˆ cawˬ ve pa taw gawˬ lehˬ daꞈ jaˇ ve awˬ ti teˇ ti hpehꞈ ve hk'e le, gawˬ lehˬ ve awˬ ti hpehꞈ ve ce. M chi mission, M is mission center. Ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ pon awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ ti kaꞈ hpehꞈ leh, E chi evangelist, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ bvuhˬ k'ai tuˬ awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ yehˬ ve awˬ hoꞈ han teˇ maˬ g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ yehˬ k'a ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ heˆ k'o yehˬ k'a ve sheˍ liꞈ lehˬ, g'uiˬ hk'aw sha hk'aw bon hk'aw shiˉ hk'aw ha lehˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh k'awꞈ k'ai taˍ ve 121 pawˆ, 121 pawˆ biˇ Chiˇ mvuh liꞈ, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve chaw leh yawˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve chaw lehˬ, g'a ha lehˬ ve yoˬ. Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve 24:15 awˬ hk'aw lo, ngaˬ leh ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ, Luˉkaꞈ ka naˉ ve 7 maˬ ka naˉ 4 leh 5 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ hk'aw chehˇ ve maꞈ poˍ teˇ g'aˇ ve awˬ ceˬ htaꞈ gu na-e laˇ tuˬ, Yuˇdaꞈ chaw awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh laˬ htaˇ, Saˍ laꞈ-oˬ, nawˬ yawˇ htaꞈ haꞈ ga piˇ tuˬ ve keunˍ jaˇ ve awˬ lawn k'o, yawˇ lehˬ ngaˬ hui chaw teˇ hpaˍ awˬ pon, ngaˬ hui chaw ceuˬ awˬ pon bon yehˬ te laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Maꞈ poˍ hpehꞈ ve chaw chi hpaˇ lehˬ, yawˇ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon bon hk'aw shiˉ hk'aw ha lehˬ g'a tuˬ daꞈ ve htaꞈ te piˇ ve. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 11 leh 2, ka lehˉ 1 leh 2 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Iˉtaˍliˍ ve maꞈ yaˇ awˬ moˍ ve maꞈ poˍ hpehꞈ ve Kawˍneˍliˆ kaꞈ, shu htaꞈ ha k'aˉ leh ga piˇ ve bon lawˬ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ te chehˇ ve yehˬ k'a hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ ve, bon hk'aw shiˉ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ ve, nyi ma pfuhˇ chehˇ ve yehˬ k'a lehˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ deu-ehˍ sha-ehˍ, hpu hpu sha sha, deu deu sha sha, pyawˬ pyawˬ shaˍ shaˍ cawˬ chehˇ ve awˬ ti kaꞈ hpehꞈ ve hk'e, yehˬ tcuhˉ k'aw ve yehˬ paˇ yehˬ keu chaw teˇ hpaˍ kaꞈ g'aˇ peu kuiˬ g'aˇ hpu kuiˬ ha lehˬ kuiˬ nyi hk'aˇ suh kuiˬ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a k'oˆ ve chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha chiˇ mvuh leh awˬ bon te leh shu htaꞈ ha k'aˉ piˇ leh, shu awˬ pon chehˇ kuiˬ oˇ ve teˇ kaꞈ awˬ pon suhˆ cehˬ lonˉ hk'a shuˍ aˉ g'uiˬ ha baˬ piˇ g'a ve suhˆ cehˬ lonˉ hk'a shuˍ awˬ bon cawˬ ve yehˬ k'a teˇ maˬ g'a hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ awˉ lawˉ peu teˇ maˬ henˇ yuˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, yehˬ k'a ve awˬ bon, yehˬ k'a hk'aw awˬ bon awˬ shinˉ cawˬ ve k'oˆ ve lehˬ, hkeuꞈ hkehˉ hu ve htaꞈ cawˬ ve yoˬ ce. Hkeuꞈ hkehˉ laˬ maˇ ve yehˬ k'a lehˬ, yawˇ awˬ pon yehˬ oˇ ve lehˬ, ha lehˬ puiˉ jaˇ ve awˬ bon shinˉ g'a ve yehˬ k'a teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ ka neˉ 13 maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le tehꞈ k'oˆ k'o, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ ka neˉ 13 maˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ loˍ ve hk'e pehˬ piˇ ga piˇ-oˆ. Hkehˉ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ-oˆ ce. Shu loˍ ve htaꞈ kaꞈ ga piˇ chehˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, hkehˉ chaw teˇ hpaˍ laˬ k'o kaꞈ hkehˉ chaw htaꞈ hk'a dehꞈ caˍ piˇ taw piˇ ve haꞈ yuˬ piˇ ve yehˬ k'a, awˬ bon g'a ve yehˬ k'a maˇ heˆ k'o, hkeuˍ hkehˉ hu ve chi maˇ ca sha le. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ 13 ka naˉ 1-2 awˬ hk'aw lo, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ hkeuˍ hkehˉ a hu ve pa taw G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ g'a haꞈ yuˬ taˍ ve cawˬ ve yoˬ ce. Aˍbraˍhanˍ hui, Lawˇtaˍ hui htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le, Giˉdonˍ hui htaꞈ yawˇ geh laˬ ve chaw hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ piˇ leh te caˍ te taw piˇ a leh, oˇ ve chaw G'uiˬsha mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ lawˬ tehꞈ g'a shiˍ ve. K'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui geh hk'aˬ hk'e te laˬ tuˬ ve k'oˆ chaw maˇ shiˍ g'a ve pa taw, hkeuˍ hkehˉ chaw hk'a shuˍ ehˍ te kaꞈ laˬ puiˉ ve pa taw, hkehˉ hu tuˬ ve taˇ bawˬ. Yaꞈ nyi venˇ lonˉ hk'aw lo cawˬ ve yehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw hkehˉ hu tuˬ ve haˍ jaˇ. Awˬ lawn k'o, hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, ni maˇ k'ai k'o, aˉ hk'aw mui la mehˍ k'oˆ k'o, laˬ tiˇ taw laˇ peuˬ k'o, awˬ moˍ hk'oˆ teh leh le g'aˇ ehˉ cawˬ k'o g'aˇ dawˆ k'ai ve hu laˇ ve te haꞈ kaꞈ venˇ hk'aw chaw chi awˬ hkehˉ tuꞈ hu tuˬ ve haˍ jaˇ. Yaꞈ shawˉ ca tuˬ ve k'o, yaꞈ shawˉ pehˍ teh, mvuhˇ hpeuꞈ ca tuˬ mvuhˇ hpeuꞈ pehˍ teh pa taw, hkehˉ chaw laˬ k'o te caˍ ve maˇ g'a ve yehˬ k'a laiˉ g'aˇ cawˬ ve chi pa taw, ngaˬ hui nehˬ hk'aw ngaˬ hui venˇ hk'aw lo ve saˍ laꞈ ehˉ teˇ hpaˍ-oˬ, venˇ lonˉ teˇ hpaˍ Yangon laˇ Manila venˇ lonˉ teˇ hpaˍ geh lo k'ai, yawˇ saˍ laꞈ lonˉ laˬ htaˇ k'o, ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ piˇ ve, hk'a leh caˍ piˇ ve, shehˍ hk'aw caˍ piˇ ve, shiˍ guiˇ piˇ k'ai piˇ ve awˬ hpfuhˇ maˇ yuˬ. Hkehˉ chaw haꞈ yuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ mawˇ yawˇ geh gaˬ k'o, a loˉ laˬ law le k'oˆ laˇ k'o kaꞈ awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. Aˉ hk'aw mui laˇ-oˬ mehˍ, caˇ laˇ mehˍ, haˉ loꞈ mehˍ, teˇ caˍ laˇ mehˍ k'oˆ ve chaw awˬ i jaˇ. Tcuhˉ tcuhˍ maˇ cawˬ. Mawˬ ve kaꞈ maˇ mawˬ pawehˇ te laˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve. Hk'e pa taw le, yawˇ geh lo hkehˉ chaw teˇ g'aˇ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon awˬ vuiˬ uiˍ jaˇ ve naˉ hk'e kaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a. Mvuhˇ maˬ paˍ shaꞈ teˇ hpaˍ k'o chi hk'e cawˬ law. Ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ chi hk'e maˇ g'a cawˬ. Awˬ lawn k'o, e taˍ maˇ ehˉ laˬ dehꞈ k'oˆ ve maˇ hkawˇ le. Ngaˬ hui yehˬ k'a ha lehˬ puiˉ htaꞈ shiˍ puiˉ htaꞈ hkehˉ chaw laˬ ve, hkehˉ chaw laˬ k'o mvuhˇ chiˇ mvuhˇ nuˬ te ve chaw geh a shu kaꞈ maˇ laˬ gaˇ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ bon g'a ve yehˬ k'a k'o, chaw hkeuˍ hkehˉ htaꞈ hu puiˉ ve yehˬ k'a hpehꞈ ve yoˬ. Saˍkehˇ kaꞈ hkeuˍ hkehˉ hu puiˉ jaˇ law. Yeˍsuˆ Hkriꞈ haˉ yaˇ laˇ nawˬ geh ngaˬ puiˉ haˉ tuˬ ve k'oˆ piˇ htaˇ, teˇ pawˆ teˇ pawˆ ce la leh aˉ hk'aw lo shiˍ k'ai piˇ ve. Chi pa taw Saˍkehˇ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a taˍ ve kaꞈ Luˉkaꞈ 19 awˬ hk'aw lo nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Suˉ-neˍ venˇ awˬ hk'aw lo ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ yuˬ lo k'o, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Eˇliˇshehˇ awˬ pon zuhꞈ kuiˬ jehˇ kuiˬ caˇ kuiˬ hk'a dehꞈ gu leh haꞈ yuˬ piˇ ve pa taw, yawˇ hui loˍ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ g'a taˍ ve k'oˆ kaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw yehˬ k'a ve awˬ bon awˬ shinˉ k'oˆ ve chaw hk'awꞈ laˬ ve le. Hkeuˍ chaw hkehˉ chaw htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ kuiˬ awˬ hk'aw laˬ ve, i jaˇ ve chaw k'o kaꞈ ngaˬ hkehˉ chaw hpehꞈ htaˇ ngaˬ haꞈ yuˬ laˇ ve tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve pa taw, hkeuˍ hkehˉ hu ve yehˬ k'a lehˬ, daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ yehˬ teˇ yehˬ k'o, shehˆ chi teˇ ceuˬ k'o, yehˬ k'a hk'aw dawˇ sha gawˬ lehˬ ve yehˬ k'a gawˬ daꞈ jaˇ ve lehˬ, ka tiꞈ yeˬ leh haꞈ pehnˇ ve cawˬ ve pa taw yoˬ le. Ka tiꞈ maˇ yeˬ ve yehˬ k'a yoˬ law k'o lehˬ, yawˇ ve yehˬ lehˬ hawˉ yehˬ lonˉ hk'a shuˍ te g'a te piˇ, yehˬ nyiˇ htaiꞈ shehˆ htaiꞈ te g'a te piˇ, awˬ hpfuhˇ hk'a maˇ hk'aˆ k'a yaˇ piˇ. Yehˬ k'a hk'aw awˬ hpawˇ miˇ ka tiꞈ maˇ yeˬ daꞈ k'o lehˬ, chi ve lehˬ yawˇ awˬ pon chaw toˍ hpfuhˇ yoˬ. Gawˬ cuˇ gawˬ pehˆ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Ha lehˬ kuiˬ maˇ cawˬ, pyawˬ kuiˬ maˇ cawˬ. Haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, hpui lawˇ hk'oˆ caˇ tuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ 10 ceuˬ hpaˆ keu teh a kaꞈ, teˇ ceuˬ kaꞈ caˇ leh maˇ mehˍ. Awˬ lawn k'o, yehˬ k'a hk'aw ka tiꞈ maˇ yeˬ leh, haꞈ daꞈ ve maˇ cawˬ a laˇ k'o, caˇ ve kaꞈ maˇ mehˍ ve yoˬ, zuhꞈ kaꞈ maˇ mehˍ ve, hpu shi hk'a maˇ cawˬ kaꞈ yehˇ leh kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ cawˬ hk'e le k'ai ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo beh laˇ ve hk'e yoˬ. Mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ maˇ g'a nehˆ tuˬ beh laˇ ve hk'e le hpehꞈ ve hk'e, ka tiꞈ yeˬ ve k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui awˬ hawˉ hk'awˇ a ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Foundation awˬ hawˉ ve yehˬ awˬ hkuiˉ peuˬ, yehˬ teˇ yehˬ ve awˬ hkuiˉ peuˬ ka tiꞈ yeˬ ve hpehꞈ ve, chi ve paˆ a laˇ k'o yehˬ kaꞈ paˆ e ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ beh ve maˇ cawˬ laˇ k'o teꞈ chiˉ kaꞈ htaꞈ maˇ g'a ve yoˬ. K'o yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ ve leh haꞈ pehnˇ ve k'oˆ chi awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ kaˬ lo maˇ cawˬ laˇ k'o lehˬ, yehˬ k'oˆ ve chi awˬ pon k'oˍ ceh hpehꞈ k'ai ve. Ca taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a k'oˆ ve lehˬ, yehˬ k'a hk'aw gawˬ lehˬ ve cawˬ gaˇ k'o, ka tiꞈ yeˬ ve leh haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a cawˬ ve. Chi nyiˇ maˬ maˇ cawˬ k'o, yehˬ maˇ heˆ-oˬ le. Ka tiꞈ maˇ yeˬ leh haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ ve yehˬ lehˬ, yehˬ maˇ heˆ-oˬ, chaw tuˍ hpfuh hpehꞈ-oˬ tehꞈ nyi ma hk'aw keu taˍ sheˍ. Awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, yehˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ lehˬ, daꞈ kehˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yehˬ k'a hk'aw loꞈ la laˇ k'o kaꞈ, oˇ yawˇ ceh yawˇ mawˇ yawˇ teh kuiˬ yawˇ teh ve awˬ ha teˇ hpaˍ k'o, pa dawˆ kuˉ a ve, piˇ htawˆ teˇ hpaˍ kaꞈ kehˬ teh ve, yawˇ mawˇ yawˇ ti yawˇ teh ve pa taw, chehˇ kuiˬ cawˇ jaˇ pa taw, nyi sha jaˇ daꞈ kehˬ jaˇ. Oˇ hk'e ve hk'aw loꞈ e k'o, a shu kaꞈ nyi ma sha ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ g'a cawˬ tuˬ, maˇ teh cawˇ ve teˇ hpaˍ maˇ teh tuˬ, teh kuiˬ maˇ g'a yaꞈ tuˬ, bawehˇ hk'aw teh cawˇ ve k'awˉ k'aw ji maˇ g'a cawˬ tuˬ, k'awˉ k'aw ji teh cawˇ ve bawehˇ hk'aw maˇ g'a keu tuˬ, awˬ te caˇ yawˬ teh cawˇ ve yehˬ hk'aw maˇ g'a yuˬ keu tuˬ, yehˬ hk'aw teh cawˇ ve teˇ ceuˬ awˬ te caˇ yehˬ hk'aw maˇ g'a keu tuˬ, a shu yawˇ bawehˇ yawˇ, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ chehˇ puiˉ tuˬ loˍ ve. Awˬ pa k'o awˬ pa chehˇ kuiˬ, awˬ e k'o awˬ e chehˇ kuiˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ chehˇ kuiˬ, hkehˉ chaw hkehˉ chaw chehˇ kuiˬ, chehˇ kuiˬ k'oˆ ve chaw, Oˇ kaꞈ maˇ g'a hpiˆ naˉ, hpu li pehˉ li maˇ cawˬ. Aˬ htoꞈ ma kaꞈ a shu yawˇ awˬ hk'aˇ cawˇ cawˇ kehˉ lehˬ te chehˇ puiˉ ve, oˇ ve hk'a shuˍ awˬ vuiˬ yuˬ ve kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Awˬ pa ve awˬ vuiˬ awˬ pa yuˬ, awˬ e ve awˬ vuiˬ awˬ e yuˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ ve awˬ vuiˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ yuˬ. Oˇ hk'e k'o maˇ shuˍ shaꞈ-oˬ. Nyi tuˬ maˇ loˍ. Nawˬ yehˬ sheˆ k'oˆ tuˬ maˇ loˍ, nawˬ hkehˇ tsuhˇ k'oˆ tuˬ maˇ loˍ, nawˬ chi ve te k'oˆ tuˬ maˇ loˍ, tu la k'o a shu yawˇ kanˉ yawˇ te k'ai ve. Chi k'o yehˬ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ kehˬ hpehꞈ ve hk'e le. A shu yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ chehˇ k'o yehˬ k'a chi kaꞈ shu awˬ pon nyi sha ve yoˬ. Nawˬ hui yehˬ k'a k'o pyawˬ jaˇ le, nyi ma sha jaˇ le, haꞈ daꞈ puiˉ jaˇ le k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi oˇ hk'e te laˬ ve yoˬ. Chi pa taw, 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 20, 21 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ bvuhꞈ taˍ le tehꞈ k'oˆ k'o, uiˍ ve yehˬ teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo hpu hk'eu shi hk'eu ceh tiˉ cawˬ ve maˇ heˆ. Suhˆ leh jeꞈ te taˍ ve awˬ hk'eu teˇ hpaˍ htawˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'eu teˇ hpaˍ hpaˍ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve awˬ pon yehˇ leh, teˇ hpaˍ hpaˍ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ ve awˬ pon yehˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ a shu yawˇ awˬ shehˍ hpaˇ a shu yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo yuˬ baˬ ve k'o, yawˇ lehˬ awˬ shehˍ hpaˇ ve yehˬ hpehꞈ ve, daꞈ kehˬ ve awˬ hk'eu hpehꞈ leh, daꞈ ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ te tuˬ awˬ pon gu taˍ hehnˇ taˍ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve awˬ hk'eu hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Maˇ cawˬ cawˇ ve k'o maˇ cawˬ, maˇ teh cawˇ ve maˇ teh naˉ, yaꞈ k'aw maˇ cawˬ cawˇ ve maˇ cawˬ tcuh, cawˬ cawˇ ve k'o cawˬ tcuh ve, maˇ daꞈ ve k'o maˇ teh, daꞈ ve ceh tiˉ teh k'o chi awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ leh daꞈ la ve. Chi pa taw yehˬ k'a hk'aw oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Awˬ hpawˇ maˇ te cawˇ ve taˇ te, awˬ miˇ ma maˇ te cawˇ ve taˇ te, yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ te cawˇ ve taˇ te, te cawˇ ve k'o a shu yawˇ te cawˇ ve kanˉ yawˇ hk'a leh te leh, nyi sha jaˇ ve daꞈ jaˇ ve yehˬ k'a hpehꞈ la g'a ve ceˇ. Chi ve awˬ maˬ teˇ maˬ leh awˬ leh meuˇ ngaˇ maˬ teˇ maˬ leh yehˬ k'a ve ha lehˬ tuˬ lehˬ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve 120 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nawˬ te taˍ ve kanˉ lehˬ, nawˬ loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ca laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ uiˍ la daꞈ la leh g'a ha lehˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve awˬ miˇ ma lehˬ, nawˬ ve yehˬ paˉ lo te taˍ ve a pehˉ meuˇ teˇ hk'a shuˍ awˬ shiˍ hk'a biˇ cawˬ taˍ leh, nawˬ ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ, yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ shaˍ loˍ cehˬ hk'a shuˍ nawˬ ve hpui lawˇ paˇ lo hk'a cawˇ zuhˇ cawˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ miˇ ma kaꞈ awˬ yaˇ kaꞈ leh teˇ geh deuˇ shehˆ hpoˆ chehˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na chi hk'e ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, Ziˉonˍ hk'aw k'oˆ lo chehˇ taˍ leh nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ piˇ-oˆ. Nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ uiˍ la daꞈ la chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ piˇ-oˆ. Nawˬ ve awˬ haiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ nawˬ g'a mawˬ taˇ piˇ-oˆ. Awˬ haiˬ hk'a gaˬ g'a mawˬ tuˬ ve ceˇ. Co zuhˬ ha zuhˬ g'a chehˇ tuˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ. Chi pa taw yehˬ k'a ve ha lehˬ ve teˇ ceuˬ chaw cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve pa taw, awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chehˇ kuiˬ k'o, awˬ puˍ awˬ pi, awˬ hkuiˉ awˬ maˉ, awˬ haiˬ, awˬ haˆ, awˬ poˬ hk'a gaˬ kaꞈ teˇ geh teˇ yehˬ hk'aˬ hk'aw tiˉ chehˇ ve, hk'aˬ ma ha lehˬ le, hk'aˬ ma pyawˬ le. Chi pa taw, ha lehˬ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ maˬ htaꞈ home sweet home le, mehˬ jaˇ ve pyawˬ jaˇ ve yehˬ k'a tehꞈ k'oˆ ve pa taw, chi hk'e le ve yehˬ k'a teˇ maˬ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ maˬ hpehꞈ la g'a tuˬ awˬ pon, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve pa taw Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ maˬ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, taˆ tuˬ hawˍ ve yehˬ k'a g'a hpehꞈ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 6, 19. Taˆ tuˬ hawˍ ve, Hkriꞈ yaˇ chaw chaw naˉ teˇ naꞈ htaˇ k'o, Hkriꞈ yaˇ chaw chaw heuˆ daꞈ taˍ ve yehˬ k'a htaˇ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ la g'a ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yehˬ k'a htaꞈ uˉ peunˍ ve yehˬ k'a g'a hpehꞈ ve yoˬ. Yehˬ k'a htaꞈ uˉ peunˍ ve chaw a shu le? Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ. Yehˬ k'a ve oˉ k'oˍ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve oˉ k'oˍ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ. Awˬ miˇ ma ve oˉ k'oˍ lehˬ awˬ hpawˇ yoˬ. Awˬ miˇ ma lehˬ awˬ hpawˇ ve awˬ to yoˬ. Hk'a peu-eˬ caˉ daꞈ ve tcuhˉ daꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui yehˬ k'a htaꞈ a shu uˉ peunˍ tcuh tuˬ le? Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ ve yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ cawˬ ve, yehˬ lonˉ nyiˇ htaiꞈ teˇ yehˬ te taˍ leh, Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ ve yehˬ hk'aw chehˇ laꞈ k'oˆ leh kuˬ ve ceˇ. Hk'e te leh, Yeˍsuˆ htaꞈ oˇ mvuhˇ hpe teˇ htaiꞈ ve daꞈ jaˇ ve bawehˇ teˇ bawehˇ awˬ chehˇ tcuh leh, yehˬ shehˍ hpaˇ chi awˬ hawˉ teˇ bawehˇ awˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ hawˉ chehˇ ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ gaˬ leh yehˬ miˇ ca tawˆ la ve ca nyi a htaˇ Saˍtanˍ law ceˇ. Saˍtanˍ la ve, Taˇ la, Yeˍsuˆ chehˇ ve k'oˆ kaꞈ maˇ na, Yeˍsuˆ chehˇ k'o taˇ la k'oˆ maˇ nawˬ k'oˆ leh, maˇ nawˇ maˇ hteh g'aˇ hteꞈ tawˍ daꞈ htaˇ Saˍtanˍ chi k'oꞈ e laˇ ve. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shawˉ gaˬ leh Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ chehˇ ve kaꞈ aˉ nyaˇ Saˍtanˍ laˬ ve, Saˍtanˍ ngaˬ k'oˆ daꞈ yaw daꞈ ve a loˉ awˬ yanˇ mawˇ jaˇ, ngaˬ zuhꞈ shu jaˇ k'awꞈ leh meuˇ htaiˇ k'oꞈ e laˇ ve tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Nawˬ hk'e leh ngaˬ nawˬ teˇ bawehˇ awˬ hk'aw ceh chehˇ tcuh laˇ ve yoˬ. Nawˬ yehˬ teˇ yehˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ uˉ peunˍ tcuh laˇ-eˬ. Hk'e k'oˆ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi, oˇ hk'e k'o Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ nawˬ yehˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ uˉ peunˍ, awˬ hawˉ teˇ, awˬ naˬ teˇ maˇ heˆ, nawˬ bawehˇ teˇ maˇ heˆ, ngaˬ hui ve yehˬ teˇ yehˬ teˇ bawehˇ le le teˇ yehˬ lonˉ hk'a peu-eˬ ve yehˬ shawˉ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve naˉ te k'oˆ k'o leh, hk'e te yehˬ shehˍ hpaˇ lehˬ yawˇ bawehˇ yawˇ zuhꞈ ve yoˬ. Taˇ hkui htaˇ teˇ pawˆ Saˍtanˍ k'awꞈ laˬ ve, yehˬ miˇ ca htawˆ la ve, yehˬ teˇ yehˬ ve shawˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ awˬ ve pa taw yehˬ miˇ ca hpaw piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ a maˍ, Oˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ law, ngaˬ k'oꞈ e yoˬ k'oˆ leh Saˍtanˍ chi yehˬ hk'aw maˇ cawˬ shuˍ shuˍ la teˇ pawˆ tiˉ k'oꞈ e ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ hui ve yehˬ k'a ve shawˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ vawˆ a k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ngaˬ hui htaꞈ maˇ te luˬ g'a. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ ve yehˬ k'a htaˇ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, Awˬ nu teˇ maˬ lehˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ fiˍ k'ai ve awˬ hk'aw lo yaꞈ la chehˇ ve haꞈ pehnˇ ve biˇ ve yehˬ k'a g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ 13 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o, haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yaꞈ g'a tawˆ g'a yonˍ yaꞈ la tuˬ ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma ve le, yaꞈ daꞈ hkawˇ maˇ heˆ, hpaˆ daꞈ hkawˇ maˇ heˆ, haꞈ pehnˇ ve hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ ve yehˬ k'a g'a hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ ka naˉ ve 5:15 awˬ hk'aw lo hk'aw pui mvuhˇ hpe lo kawˆ faiˇ tuˉ leh hk'awꞈ lawˇ tcuhˍ mvuh maˇ cawˬ mvuhˇ kuiˬ lo taˍ leh hk'a peu-eˬ htaꞈ ba piˇ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a k'oˆ ve chaw faˉ ve maˇ heˆ. Hk'a peu-eˬ htaꞈ nyi mawˬ leh g'euˆ shu htaꞈ mawˬ tcuh ve awˬ g'euˆ ve yehˬ k'a hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ sheˍ. Chi pa taw, awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a ve awˬ hoꞈ ha teˇ maˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui chehˇ g'a tuˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ ve yehˬ k'a, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ taˍ peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ chaw chaw, yonˍ ve chaw chaw heuˆ daꞈ ve yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha hk'aw hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ chehˇ ve, G'uiˬsha hk'aw hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve, shu htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ga piˇ chehˇ ve, shu g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ ve yehˬ k'a hpehꞈ piˇ-oˆ. Nawˬ ve yehˬ tcuhˉ k'aw taˍ ve chaw teˇ yehˬ nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve g'a hkanˍ tuˬ, nawˬ ve yehˬ tcuhˉ k'aw taˍ ve htaꞈ awˉ lawˉ peu taˍ leh daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a nawˬ g'a te maˍ tuˬ yoˬ. Chi ve lehˬ, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve yehˬ k'a hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ ve yehˬ k'a hpehꞈ ve yoˬ. Buiˇshaˆaˉnaˆ ve yehˬ k'a maˇ heˆ. Chi pa taw, Hkriꞈ yaˇ ve yehˬ k'a k'oˆ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ ve yehˬ k'a ve awˬ hoꞈ ha tawˆ la tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo laˬ tuˬ ve teˇ hk'awꞈ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ shinˉ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, yehˬ k'a teˇ maˬ le hk'oˆ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ laˇ piˇ-oˆ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ taˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ ve awˬ nyi suhˉ hk'awꞈ nawˉ la peuˬ. Bon nyi shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a ve awˬ hoꞈ ha teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui a maˍ laˇ peuˬ pa taw, ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a ve awˬ hoꞈ ha maˇ cawˬ sheˍ k'o, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a ve awˬ hoꞈ ha cawˬ la tuˬ awˬ pon, awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ teˇ geh pawˇ daꞈ leh G'uiˬsha nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh g'a hpehꞈ tuˬ k'awꞈ caˉ leh ga laˇ sheˍ. Shinˉ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi bon g'a lawˬ tuˬ ve yoˬ. Bon yehˬ hk'aw g'a k'ai ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. A shu yawˇ aˉ hk'aw lo ceh chehˇ taˍ leh bon g'a lawˬ tuˬ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Heh puiˉ heh lo chehˇ, kanˉ te kuiˬ lo chehˇ taˍ leh, online hpaw teh taˍ leh, internet awˬ hk'oˆ lo bon lawˬ ve geh g'a lawˬ tuˬ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'oˆ, G'uiˬsha nawˬ teˇ kaˬ le le chehˇ leh nawˬ hk'a peu-eˬ mawˬ ve hk'a shuˍ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui naˍ paw hk'aw g'a kaˇ htaˇ ngaˬ hui na g'a tuˬ awˬ pon, Awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh kanˉ te laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ naˉ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ dawˇ pawˍ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha htawˇ g'a kaˇ leh bon lawˬ ve hk'e awˬ bon biˇ la g'a ve tuˬ awˬ pon ga laˇ sheˍ. Shinˉ nyi teˇ nyi htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui ve co ha awˬ g'aˇ shaˉ leuˉ leh biˇ la maˇ la hpehꞈ tuˬ nawˬ yuˬ yehˇ laˇ sheˍ. Maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ ve shaˍ shaˍ ma teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yuˬ yehˇ piˇ sheˍ. G'a kaˇ tuˬ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, nyi ma yehˬ miˉ htaꞈ hpaw leh hk'a lehˬ haꞈ yuˬ g'a tuˬ ga laˇ sheˍ. A ma teˇ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ yehˬ k'a hk'aw awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve pa taw, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh mvuhˇmiˬ kaꞈ daꞈ k'ai tcuh laˇ sheˍ. Mvuhˇmiˬ kaꞈ gawˬ k'ai tcuh laˇ sheˍ. Teˇ ceuˬ le le awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui ve yehˬ k'a htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh hpehꞈ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi bon lawˬ chehˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ biˇ maˇ law kuiˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, yehˬ k'a hk'aw chehˇ taˍ ve a puˍ a pi maˇ k'oˆ, awˬ pa awˬ e maˇ k'oˆ, awˬ hkuiˉ awˬ mawˉ maˇ k'oˆ, awˬ haiˬ awˬ haˆ maˇ k'oˆ, awˬ yaˇ awˬ duˬ hk'a peu-eˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha geh lo laˬ ve, chaw yaˇ ca piˇ maˇ g'a ve ha lehˬ ve dawˇ sha ve gawˬ lehˬ ve leh venˇbaˆ hpehˇ taˍ leh awˬ chawˇ paˆ meuˍ daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chehˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ yehˬ le le teˇ g'aˇ le le daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ la piˇ-oˬ mehˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, nawˬ ve nyi ma cawˬ ve hk'e, yaꞈ k'aw hk'oˆ lo nawˬ ngaˬ htaꞈ sheh k'ai laˇ sheˍ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ nawˬ hpehꞈ chehˇ leh, hk'a peu-eˬ ve htaꞈ nawˬ uˉ peunˍ ve yoˬ. Hkriꞈ-oˬ, nawˬ ngaˬ hk'a suh k'ai yaw, haˉ ve htawˇ maˇ k'oˆ, maˇ k'ai tuˬ ve yoˬ. Nawˬ mvuhˇmiˬ teˇ kaˬ htaꞈ hk'a gaˬ, nawˬ hk'a suh ceh tiˉ ngaˬ k'ai yoˬ. Haˉ ve maˇ k'oˆ, sha ve maˇ k'oˆ, ngaˬ geh chehˇ sheˍ. Dawˇ haˍ tuˬ ve ngaˬ awˬ hk'oˆ gaˬ la ve htawˇ, dawˇ sha tuˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ geh biˇ sheˍ chehˇ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ nawˬ laꞈ sheh hk'aw cawˬ, ngaˬ ve hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ yoˬ. Hkriꞈ-oˬ, nawˬ ngaˬ hk'a suh k'ai yaw, haˉ ve htawˇ maˇ k'oˆ, maˇ k'ai tuˬ ve yoˬ. Nawˬ mvuhˇmiˬ teˇ kaˬ htaꞈ hk'a gaˬ, nawˬ hk'a suh ceh tiˉ ngaˬ sheˍ. Jawˇmawˇ Hkriꞈ-oˬ, ngaˬ hui ve awˬ to chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'awꞈ haꞈ shaˉ tuˬ te maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ nawˬ htaꞈ lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Nawˬ ve lo hk'e ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ sheˍ. Hkriꞈ-oˬ, nawˬ a suhˍ k'ai yaw, ha ve htawˇ maˇ k'oˆ, ve htawˇ maˇ k'ai tuˬ,